Pnawn da, croeso i chi i'r sesiwn yma heddiw, lle da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar gyfieithu creadigol, Llenyddiaeth Gymraeg yn croesi ffiniau. Mae'n drwg i ni bod ni'n cychwyn fymryn yn hwyr, a da ni'n disgwyl rhyw sleid hyfryd yn y cefndir yma na, ond dyn ni ddim wedi cyrraedd yn anffodus, felly mi wnawn ni efo sgrin ddu, gan obeithio nad ydy hynny yn ormod o symbol o sut mae hi weithiau ar fyd cyfieithu llenyddol yn Gymraeg, felly. Ymraint i ydy cael cadeirio'r sesiwn yma heddiw. Elin Haf Gruffydd Jones sy'n enw i, dwi'n gyfarwyddwr ar y ganolfan uwchhyfrydiad Cymreig a Cheltaidd, ac yn y ganolfan honno mae cartra Cyfnewidfa Lên Cymru a Llenyddiaeth ar draws ffiniau. A'r ddau brosiect yna sydd mewn gwirionedd wedi creu y seilia ar gyfer yn trafodaeth ni heddiw. Dwi'n falch iawn o gael, mae yna rhywbeth yma, cyfieithu Cymru darllen y byd, dyna ydy yn arwyddau ni, ardderchog, diolch yn fawr iawn. Dwi'n falch iawn o gael cyflwyno'r tri sydd ar y panel heddiw. Dwi'n gwybod nad oes angen fawr o gyflwyniad ar wynebau cyfarwydd byd celfyddydol, byd llenyddol, byd Theatr Cymru. Ond dwi'n meddwl bod hi'n braf wastad yn dydi, cael yn atgoffa o'r gwahanol bethau mae'n artistiaid blaengar ni yn ei gwneud, ac felly dwi'n mynd i jyst allan bywgraffiad byr o'r tri ohonyn nhw. Ac ywch chi'n ddyfalu pa un ydy pa un o fod. Mae Megan Angharad Hunter yn awdur a sgriptiwr o Ben y Groes, Dyffryn a bellach yn byw yng Nghaerdydd. Mae wedi sgwennu 2 nofel, dyna un yn y ffolder yn fan hyn, ar gyfer oedolion ifanc. Cyhoeddwyd Tu ôl i'r awyr, i nofel gyntaf yn 2020, cyn ennill prif wobr llyfr y flwyddyn, ac fe gyhoeddwyd Cai fel rhan o gyfres ar Ofryn y 5. Roedd ei nofel ddiweddaraf i blant, Astronaut yn yr Atig, sydd hefyd i fewn o fan hyn, ar silff lyfrau Cyfnewidfa Lên Cymru yn 2023, ac at ymlaen wedyn i fod ar restr fer llyfr y flwyddyn Llenyddiaeth Cymru ac ennill gwobr Tir Nanog. Croeso ato ni, Megan. Wedyn cyfarwyddwr artistig a chyf brif weithredwr Theatr Genedlaethol Cymru ydy Steffan Donnelly, yn wreiddiol o Lanfair Pwll Gwyngyll, ac ers i roedd raddio o'r Guildhall School of Music and Drama, mae wedi bod yn rhannu amser rhwng Cymru a Llundain. Mi sefydlodd gwmni theatr yn Vertigo yn 2012, gan deithio ledled Cymru ac yn rhyngwladol, ac mae glywni fwy am hynny nes ymlaen, hefo sawl cynhyrchiad megis y tŵr, My Body Welsh, My People, Derwen ac Hwyl Rithiol Pererindod. Roedd Steffan yn rhan o'r grŵp ddyn gyfrifol am sefydlu llawryddion celfyddydol Cymru, sef tasglu llawrydd Cymru gynt, ac mi fuodd o'n gyfrifol am lunio 2 adroddiad ar gyfer y sector ers y pandemig. Fel dramodydd, roedd o 2 drama ac mae'n rhedeg llyfrgell ddigeidol Dramau Cymru. Ac felly yn olaf ar y pen yn fanna, mae Gruffudd Owen yn bardd, dramodydd a sgriptwr teledu o Bwlleli, enillodd gadar yr Eisteddfod Genedlaethol yn 2019, ac oedd bardd plant Cymru rhwng 2019 a 2021. Mymryn Rhyddid, sydd hefyd yn y ffolder yn fan hyn, yw ei ail gyfrol o gerddi ar gyfer oedolion a enillodd wobr llyfr y flwyddyn eleni yn y categori barddoniaeth. Bydd drama Parti Prodas ar daith drwy Gymru yn ddiweddar ar ôl i llwyfannu'n Eisteddfod yn 2023 gan dderbyn adolygiadau hynod ffafrio ac gwerthu allan ym mhob man, ac fe'i dewisiwyd yn un o 2 drama Cymraeg i fod ar restr Eurogram o dramau i'w cyfieithu, a mae o yn byw yng Nghaerdydd hefo'i wraig a'i feibion. Croeso ato ni y 3 ohonoch chi. Mae'n braf yn dydi cael trafod cyfieithu llenyddol, mae'n braf cael gweithio'n rhyngwladol, mae'n braf cael meddwl sut mae gwaith rwy'n yn cyrraedd cynulleidfaoedd. Tu hwnt falle i beth bydda rwy'n wedi dychmygu reit ar y cychwyn
wrth fynd i'r afal a eich gwahanol ffurfiau celfyddydol chi. Gai gychwyn efo ti, Megan. Gai gychwyn efo ti, Megan. Gai ofyn i ti, i ba radda wyt ti wedi cael bydd neu sut wyt ti wedi mynd ati i weithio ar draws ieithoedd, a beth ti'n teimlo yn bersonol am gyfieithu gwaith, am gyfieithu dy waith dy hun, ond am fod yn rhan o'r cylch yna o gyfieithu llenyddol? Wel, i ddechrau, dwi wedi gweld profiadau anhygoel gan Llenyddiaeth ar draws ffiniau o ran cyfieithu a rhyngweithio efo cyfieithwyr a awduron eraill o sy'n gweithio mewn ieithoedd lleiafrifol a bod i gwaith yn cael cyfieithu lle. Ond mae cyfieithu... Nes i gyfieithu fy nofel gyntaf i Tyler Awyr yn ddiweddar, a mae'n nofel am ddau berson ifanc yn ardal perthynas yng Ngogledd Cymru, a mae'r dyfodiaeth yn nofel tyfodiaeth i, mae safbwynt person cyntaf a tyfodiaeth un o'r cymeriadau yn ofnadwy o gry. Ac felly, pan dweud pobl bod fi'n cyfieithu'r nofel, oedden nhw'n syni chi bach, ydyn anodd i gyfieithu llais y cymeriad yma sy'n siarad yn Wenglish, efo acen, yr acen o'n i'n glwad ar iaith yr ysgol bob dydd. Ac y pobl yn meddwl, amhosib i gyfieithu'r dyfodiaeth yna. Ond nes i, oedd o'n syrdanol o hawdd chi, achos i fi a peth pwysicaf trosi hanfod y cymeriad, a dwi'n meddwl, pan dwi'n cyfieithu gwaith pobl eraill hefyd, dyna dwi'n trio wneud, achos mae'n amhosib gallu trosi yr iaith yn benodol ac yn fanwl, ond nid yw'n siŵr hanfod y cymeriad yna a be mae'r awdur yn trio i greu, be mae'r awdur yn trio i ddweud. Achos mae'n bwysig eich erioed bod ni'n cyfieithu gwaith yn y byd fel mae'n heddiw. Felly, dwi'n meddwl bod os ni'n cadw hanfod y cymeriad a'r themau a'r hyn mae'r awdur yn trio dweud, mae hynny wedyn yn helpu croesi'r ffiniau yna a dod â ni yn hyd. A beth ydych chi'n chydig wrthon ni hefyd ynglyn â y math o gymdeithasau wyt ti wedi ymweld â nhw yn dy daith o gyfieithu llenyddiaeth a hefyd wrth fynd â dy daith, fynd â dy waith i wahanol rannau o'r byd. Dyna'n dod â dylanwad arna chdi fel awdur neu fel person creadigol? Bendant. Nes i un o brofiadau gorau cymryd un o ffordd yn sicr profiad gorau dwi wedi cael fel awdur wrth deithio i India efo Llenyddiaeth ar draws ffiniau. Dwi mor ddiolchgar i Llenyddiaeth ar draws ffiniau am gymaint fel ar y syma, a mae hwnna'n mis Chwefror llynedd nes i deithio i India i gymryd rhan yn sesiynau fy myfyrwyr yn Delhi ac yn Kerala, ac hefyd i gyfrannu tuag at yr wyl lenyddol Matrabwni yn Kerala, ac o'n i'n teithio yno efo criw o awduron Ewropeaidd eraill, felly oedd yna awduron o wledydd oedd yn siarad eithaf wedi lleiafrifo fel y Gymraeg fel Beth yn sgwennu drwy gyfrwng basged, iaith Wlad y Basg, a wedyn hefyd awduron fel Archie Quixote enghraifft o Georgia yn sgwennu drwy gyfrwng yr iaith fach yn Georgia. Felly oedd y saith ohonyn ni oedd i gyd yn awduron, oedd unau'n sgwennu drwy gyfrwng ieithoedd wedi cael ei lleiafrifo, neu yn sgwennu drwy gyfrwng ieithoedd bach yn Caerdydd Bach. Felly oedden ni'n cysylltu'n syth, bod ni gyd ddim yn siarad ieithoedd yn gilydd, oedden ni gyd wedi cysylltu yn syth bein achos bod ni efo'r angerdd yma tuag at y mam ieithoedd ni. A'r ieithoedd bach yma, a'r angen yma, oedden ni'n teimlo mewn ffordd i sgwennu drwy gyfrwng yr ieithoedd lleiafrifol. Ond oedd hefyd yn ddiddorol iawn y cysylltiadau nathon ni efo'r pobl leol yn India, achos achos oedd ni'n teithio gymaint, achos ni ddim cysylltu gymaint efo nhw'n bersonol, ond oedd mor ddiddorol clywed i sgwrsio nhw am i ieithoedd nhw yn India, achos wrth gwrs mae 220 o ieithoedd swyddogol yn India, a dros 700 o ieithoedd ar ben hynny wedyn, sy'n gwbl anhygoel, so oedd yn rhyfeddol fatha, oedd yn hanner fi tuag at yr mamieithoedd bach na, wedyn wedi cymharu efo'i hanner nhw tuag at yr amlieithoedd yn rhywbeth rili hyfryd. Ond hefyd oedd yn ddiddorol fatha agwedd yr bobl leol yn India tuag at y Saesneg, oedden nhw'n falch iawn o allu siarad Saesneg a sgwennu drwy gyfrwng y Saesneg, oedden nhw wedi gwyrdroi'r iaith
gydroi'r trafoddiaeth yr iaith Saesneg ar lodychiaeth a wedi perchnogi'r iaith yma oedd y myfyrdraeth wedi unig i gyfodi ar hwnnw ac oedd o mor ddiddorol gweld hynny a mor wahanol ydi hagwedd nhw tuag at Saesneg ac mae'n hagwedd ni fel pobl sy'n siarad Cymraeg yn ysgol Gymraeg. Hwna'n sicr mae'r cyd-deithio yn dydi efo artistiaid o wledydd eraill hefyd, ddim jyst chdi yn mynd i India a cyfarfod pobl yno, ond hefyd yn cael y profiad o cyd-deithio efo pobl o gefndiroedd go debyg. A dwi'n gwybod, Steffan, nes i weld My Body Welsh ar y traeth yng ngwyl Cerela rai blynyddoedd yn ôl erbyn hyn, a dwi'n gwybod bod ti wedi teithio'n helaeth efo dy waith yn do, a ti wedi cyflwyno fo i gynulleidfaoedd gwahanol, a pan oeddet ti'n datblygu My Body Welsh, bosib nad cynulleidfa yn Cerela ar y traeth o gen ti mewn golwg. Dwi'n gwybod, cofio. Ie, glwb ti'n iawn. Dwi'n meddwl dwi'n meddwl yna gosti fy llais, dwi'n jyst yn gweiddi allan i'r môr. Ond ie, oedd o'n brofiad arbennig a hefyd diolch i Genedlaethol a draws sy'n am y profiad yna. Ond nath ni deithio sioe yna gwmpas Cymru yn blaenorol. Oedd o'n sioe oedd allan rhyw 70% Saesneg, 30% Cymraeg, a mi oedd o'n sôn lot am chwedlau Cymraeg yn cael ei blestu mewn i stori, gyfoes stori, Shaggy Dog, Pigaderin, oedd yn digwydd o gwmpas am y pwll, i hogi yn ifanc, i ffidio rhywbeth i'r geld, ond oedd o'n plesu lot fawr o straeon chwedlonol da ni gyd yn gyfarwydd efo, a felly dyna oedd un o'r pethau ni'n poeni am pan oedd ni'n mynd efo yn rhyngwladol. Obviously cyfieithu iaith, so 30% Cymraeg ne, ond mi oedd gynnu ni seiclen Malayalam o gyfer y Saesneg a Cymraeg. Hefyd fel ti di sôn am, Megan, cyfieithu hanfod cymeriad hefyd, fi oedd hwnnw o'n i hefyd yn perfformio ar dan, so mi'n ymwybodol hwnnw, cos lot o audience instruction. O wedyn y cyfieithu diwylliant na den, neu straeon chwedlonol, da ni gyd yn gyfarwydd efo. Ac yn un o'r darnau, da ni'n sôn am stori Gelert yn My Body Welsh, ac ar y ddiwedd y sioe, oedd rhywun fyny at ni a dweud, sori yna, mae'n mor emosiynol dydi, mae'n mor briliant. O, ti di clywed o blaen? A do, mae'n y Sanskrit epic y Bhagavad Gita. Ac yn lle Gelert, mae gen ti mongoose, ac yn lle Blaidd, mae gen ti neidr. Ti'n gwybod, god knows lle mae'r straeon yma draws y byd i dechrau a gorffen, ti'n gwybod? Ond mae yna gymaint o ddiddordeb gennau yn hynny, bron yn yr anusgwyl ydych chi'n darganfod trwy cyfieithu diwylliannau yn ogystal a storis. Ac gref wyt ti, fel oedd ni'n brolio parti protest rwan yn ddwyran, a dwi'n siŵr os oes y bobl yn ei lleida, dwi'n gwybod bod yna'n beth un fan hyn wedi gweld parti protest, llynedd ac wir wedi mwynhau y profiad yna, profiad sy'n teimlo'n gwbl Gymreig, profiad o grio a chwerthin ar yr un pryd, a yr rollercoaster emosiynol yma, ynde? Yr emotional rollercoaster, sorry. Ac wyt ti rwan yn meddwl ynglyn â sut mae'r ddrama yna yn mynd i weithio mewn iaith arall, mewn cyd-destun arall, yn dweud, achos wyt ti'n mynd i gyflwyno hi fel oedden ni'n deud yn y prosiect Edidran. Ti eisiau pasio'r microphone draw at Griff, please? Yndw, dyma sy'n anhygoel am y cynllun yma ydy mae'n mynd ar ddrama i rwa o'n i rioed i dychmygu pan o'n i'n sgwennu yn act cyntaf ryw dro yn ystod y cyfnod clo, achos o'n i'n gwybod bod parti protest bod hi yn ddrama ambriodas, wledig, yn ganol pen llun, ac o'n i'n gwybod mae di anelu ar gyfer Steddfod Lodian, mae di gwreiddio yn fano, ac o'n i'n meddwl, reit, fydda i ista nôl i fewn nôl i fy mhenllydod mwyaf eithafol o fama a mynd am y jocs di newydd sarn yma, achos o'n i'n meddwl yn hafod yna, lle mae'r drama'n gorffan, a wedyn gysi syndod ei gwir bod Theatr Genedlaethol bron wedi penderfynu mynd i ar daith, sut mae hyn yn mynd i gyfieithu gynulleidfaoedd, hynny di tu hwnt i'r cyd-destun eisteddfodol, penllynaidd yna. A y syndod i mi ydy mae pobl wedi ymateb i hi, achos yn y bon, os oes gennych chi stori sydd efo, a mae priodasa'n gwneud hynny, da chi'n mynd ar deithiau emosiynol go hegar, sawl cymeriad o whiplash emosiynol, dwi'n siŵr, o fyw drwy
12 awr o brodas. Prynasau fy hir, maen nhw'n bethau difrifol. A da ni wedi ffitio bob dim i fewn i awr. Ond, os da chi'n rhoi'r y profiadau yma sydd mewn cyd-destun ieithyddol penodol a chymdeithasol penodol, os da chi roi stori dda i gynulleidfa, maen nhw am dod efo chi, felly dwi wirioneddol yn edrych ymlaen at yr her o drosglwyddo, wel, hynny di, o drosglwyddo i'r Saesneg fel bethau i ddechrau, a gweld cyfieithu wedyn. Achos yn aml iawn, mae rwy'n yn ffeindio'r cystadleuaethau fel oedd ti'n cyfeirio at Gelert ac yn y blaen rwan, ynddo? A mae rwy'n gweld y dynamig grym yna, dynamig dau ddiwylliant yn dod at ei gilydd mewn un lleoliad. Mae hwnna rhywbeth sy'n reit gyffredin ar draws cymunedau, ar draws y byd, yn dydy bod dau ddiwylliant yn dod at ei gilydd, tensiynau, y cymeriadau wedyn, a wedyn mewn rhaddodiad drama, yn cyrraedd yr denwmon a'r diweddglo ac yn y blaen, a tybed sut mae hwnna wedyn yn mynd i gael i osod, gan ddefnyddio Saesneg fel pont i bob pwrpas efo'r cynllun yna, ynddo? A'i osod o mewn gwledydd eraill. Ia, dyna'r gobaith. A dyna sy'n, hynny di, mae hwn di y gwaith cyntaf i mi, o'n gwaith o hyn i mi drio gyfieithu, mewn gwirionedd, wedi bod yn gyfieithwydd llenyddol ar y slei ers blynyddoedd. Dwi'n rhyw gradur bach trist yn isan dysydu yn Gaerdydd, a dwi'n gwneud lot o gyfieithu fy gwaith o hyn i fewn i'r Saesneg, gwaith Saesneg i fewn i'r Gymraeg. Just pam ddwn i fod yn sgwennu pethau go iawn, hynny di, mae'n ffordd o gadw'r arfan lan, hynny di, mae rhywun yn gallu manteisio, ffaith bod gen rhywun y ddwy iaith yma o gyfieithu nôl ymlaen, jyst i weld, sut mae'r darn yma yn teimlo'n Saesneg, sut mae'r darn yma yn teimlo'n Gymraeg, sut wyt ti'n cyfieithu y cyd-destun, da ni mewn lle ffodus iawn i fedru defnyddio'r Saesneg fel petai, fel ti dweud, fel pont i fewn i ddiwylliannau arall hefyd, ynddo? A Steffan, wyt ti yn amlwg mewn gweithio mewn maes lle mae cyfieithu yn rhywbeth sydd yn digwydd yn eitha aml hefyd, yn dydi? Pan da ni'n edrych ar y clasuron, da ni'n edrych ar beth ydy'r canon theatrig, da ni yn edrych y tu allan i'n iaith yn hynna, yn dydan, a da ni yn edrych y tu allan i'r canon Saesneg hefyd, yn dydan, a mae hwnna, pan da ni'n edrych ar lenyddiaeth gyfoes, da ni chydig yn gaeth i'r byd angloffon, ond pan da ni yn byd y theatr, da ni'n edrych ymhellach na hynny, dydan. I ba raddau ti'n gweld y math yma o gyfnewid diwylliannol rhwng theatra, rhwng sgriptia, ydy hwnna'n mynd i allu cyfoethogi Theatr Gymraeg mewn ffordd na fydda'n bosib fel arall? Yndi, dwi'n meddwl, a ti'n bod, dyn ni allan o Ewrop rwan dydyn yn wleidyddol o'r tai. So felly mae'r cyswllt yna, dwi'n meddwl, o Ewrop, lle mae yna gymaint o ieithoedd llefyddedig eraill yn teimlo'n rili pwysig ar un o bryd, mewn byd sydd yn cael ei, ti'n bod, mae yna lot mwy o isolationism yn digwydd. A felly dwi'n meddwl, ni'n ddysgu gymaint trwy'r cyfnewid syniadau ac yn y blaen. Nathon ni yn ddiweddar gynhyrchu Rhinoceros yn Eugene UNESCO, sy'n clasur absurdaidd, awdur Romaneg ydi oedd yn byw lot o'i amser yn Ffrainc, wedi cael ei sgwennu yn Ffrangeg. A man o'n Steffan Ross oedd yn gweithio ar, o'na gyfieithiad, ond wedyn ddaru hi addasu fo mewn ffordd mor feistolgar, achos dwi'n meddwl oedd ni'n cadw calon a spirit y greiddiol, ond oedd wedi cael ei reiddio mewn pentre bychan rhywle yn Gogledd Cymru. A mi oedd rhai o jokes, actually, ddim hynod i wneud efo iaith, really, oedd o'i wneud efo just amser di pasio, so oedd ni'n tweacio rhai o jokes yn wneud nhw'n deimlo'n fwy cyfredol a mwy Cymreig. Ond dwi'n meddwl, mae'n ddiddorol, oedd ni'n sôn yn fanna am parti prodas, tasau'r parti prodas yn cael ei gyfieithu mewn i ieithoedd eraill. Mae yna sawl penderfyniad i wneud yn does o gwmpas comedi y darn, ond hefyd o gwmpas sefyllfa neu lleoliad y darn, so ni'n siarad efo theatr allan yn Latsiaw, ni'n siarad am y dramadydd. Ac oedd hi'n dweud, waw, mae'r dramadydd yn... Faint oedd chi'n gweld parti prodas? Gret, 20%. Wel, fi rei o'n chi felly yn ymwybodol bod o amdan y teulu Cymraeg a teulu Saeson yn byw yn Penllyn. A tensiynau sydd rhwng yr iaith a
rhwng dosbarth hyd yn oed a falle yn yr ardal. Ac yn siarad wedyn efo'r theatr yma o Latia, ond mae union hyn yn digwydd o ran ail dau a falle, yn digwydd achos da ni ar y ffin rhwng Rwsia a Latia. A felly oedd hi'n gallu gweld bod yna fersiwn o parti protest sydd wedi cael ei leoli yn Latvia a bod o rhwng teulu Rwsieg a Latvieg. Ac yn amlwg wedyn mae hynny'n agor ni fyny bob mathau o gwestiynau gwleidyddol a beth sy'n digwydd ar hyn o bryd. A felly dwi'n meddwl mae'r penderfyniadau yma yn agor gymaint o drysa cwestiynau iddyn ni wrth i ni fynd ati gyfieithu a trosi gwaith. Achos efo'r prosiect yna, fydd y dramau'n cael eu cyfnewid rhwng Cymru, Latvia a Gwlad y Basg yn ystod y 2 flynedd nesaf yma, felly dyna dy'r daith da ni'n gobeithio i wneud hefo cyfieithu theatr felly. Megan, gai ofyn i chdi hefyd ynglyn â'r math o naws. Ti wedi siarad chydig, a da ni'n meddwl rwan ynglyn â parti brotest yn mynd i destun arall. Ti eisiau clywed llais y cymeriad. Sut wyt ti wedi bod yn gweithio ar y naws yna i ti deimlo dy hun yn hapus? Yn amlwg, efo iaith ti'n cyfieithu i fi, ond ti'n dallt yr iaith yna hefyd. Fe Griffith ddim cweit yn gallu dallt y naws efo Latvieg yn y pen draw. Ie, mae'n her mawr de. Fel o'n i'n dweud gynnar, tafodiaeth, o'n i'n sgwennu til yr awyr o dafodiaeth mor benodol i ysgol benodol mewn ardal benodol yn Nghymru. Dwi'n meddwl bod i fod yn gwybod yna, dwi'n meddwl bod o'n amhosib trawsblannu'r naws yna yn llwyr i'r Saesneg i iaith arall. Dwi heb, pan dwi'n cyfieithu fersiwn Saesneg, dwi ddim yn meddwl am dafodiaeth benodol, dwi'n jyst yn sgwennu'r llais fel dwi'n clywed hi yn y meddwl i. Dwi ddim, cael llai am yr llais fel ti'n glwad o, a mwy am beth i'r y bwrlwm mewnol sy'n o'r cymeriad yn hyfnod sgwennu theatr hefyd, a mae'n gwybod bod hwnna'n bach wahanol y dialog o bach yn y theatr, ond dwi'n meddwl yn eto dwi'n jyst yn gorfod mynd nôl at y cymeriad a sgwennu popeth o gan ddefnyddio'r cymeriad fel canolbwynt a fel creu diffu datblygu ohono fo yn lle meddwl gorfod yn yr iaith, a wedyn ti ddim yn gorfeddwl am y dafodiaeth yn benodol. Ond dwi'n gwybod bod awduron eraill wedi gweithio wahanol a wedi canolbwyntio ar ryw dafodiaeth Saesneg, ond dyna. Ac wrth i ti hynna'n gyfieithu ta, oes yna brosesau creadigol eraill yn digwydd i chdi wrth i ti drosi dy waith dy hun felly? Oes. Dwi siarad efo awduron eraill sydd yn eithaf o'r ein profiadau yma. So wrth gyfieithu, dwi'n tyfu i olygu'r gwaith yn beisbwys hefyd. Yn anffodus ar fersiwn Saesneg, dwi'n well fersiwn Cymraeg. Ond dyna sydd dipyn blynyddoedd yn ôl pan dwi'n sgwennu'r fersiwn Cymraeg, felly mae'n naturiol wedi datblygu yn y fersiwn Saesneg, ond dwi'n teimlo'n ofnadwy'n dweud hynny, ond dyna sydd digwydd yn naturiol felly. Ac hefyd, mae'n rhywbeth i ystyried hefyd i'r farchnad Saesneg. Mae'r farchnad Saesneg yn gwbl wahanol i'r farchnad Gymraeg. Dwi'n gwybod beth y profiadau efo theatr yn hynny o beth, ond da ni'n lwcus yn Nghymru bod y farchnad lyfrach, bod ni'n gallu arbrofi a gwthio'r ffiniau gymaint o dynisio mewn ffordd, ond yn y farchnad Saesneg mae'n canolbwyntio gymaint o'r werthiant ac ar yr ochr gyfalafol o hynny fo, a mae hynna wedyn dydy o ddim mor, ti ddim yn fawr i'n rhyddid, ac ti'n gorau hefyd ystyried y farchnad wrth i ti sgwennu, felly mae'r fersiwn Saesneg til yr awyr hefyd bach wahanol o ran y stori, achos bod chdi'n gorau, achos y mwriad di ydy neud yn siŵr bod o'n gallu cyrraedd y gynulleidfa yna, so ti'n gorau fatha ildio chydig bach i'r golygyddio yna yn Llundain, ond mae'n biti, ond eto ti'n gorau mynd yn ôl be wyt ti isio o ran weledigaeth i am y llyfr. O'n i'n gweld chdi'n gwenu yna, Griff, pan oedd Megan yn dweud falle bod y fersiwn Saesneg dipyn bach o well, bod i mireinio
chydig bach, bod wedi cael dipyn bach mwy amser i setlo, a wedyn bod chdi wedi gallu mynd yn ôl ati. Bod chdi'n gwenu rhywfaint ar hynny? Ond achos mae bron yn teimlo pa brath ychwanegol dydy, a fel ti'n dweud, weithiau mae'na amser di mynd heibio, a weithiau drwy drosi i'r iaith arall, ti'n ffeindio rhyw adwy na wythos ti ddim oedd yn bodoli fel petau, lle, ma' hwn yn canu cloch o beth wedi codi'n hynt, mae'na le i dynhau neu ehangu yn fanna, lle. Wrth gwrs, ges i'r profiad difyr iawn pan oedden nhw yn teithio parti brodas. Wrth gwrs, mi oedd na gyfieithiad Saesneg i'w gweld gyfieithiad da iawn gen Chris Harris. Felly, dwi wedi gweld hynny di fersiwn, ond eto hwnnw'n benodol iawn at ddibynion hynny di gynulleidfa oedd eisiau dilyn yn y Saesneg fel petau, lle. Ac mi ges i gyfle jyst i newid ambell i beth, lle. A o'n i'n meddwl, ia, na, beth bynnag, lle. Ond wedyn, mae rhywun yn ffeindio, mae rhywun yn teimlo'n gry iawn dros bethau off, lle. Pa fersiwn o reg ydyn ni'n defnyddio yma wrth drosi, un rheg o'r Gymraeg a Saesneg, lle. Ond, ia, mae o'n... Ond hefyd, ges i gyfle jyst i newid ambell i beth, ac yn teimlo, pan wyt ti'n trosi dy waith dy hun, ti'n teimlo chi bach mwy eof na'r chdi dy hun, ac yn dewrach, ac yn dweud, dwi'n mynd i ail-strwythuro'r paragraff yma'n llwyr ac yn mynd i arwain i beth gwahanol. Mae'n gweithio'n iawn fel mae yn Gymraeg, ond yn Saesneg mae'n dod o gyfeiriad gwahanol. Felly mae'n rhywbeth eitha braf am wneud hynny gyfeithu dy waith dy hun, ond ella nid dyna ni'n pegorau'r gwaith, weithiau ti isio llygad call rhywun o'r tu allan dweud nag, dyma fel o fod. Wel, dwi'n gallu gweld yn yr gynulleidfa, mae Marta Lysewnig efo ni yn fanna, sydd yn gyfieithydd o Gymraeg i Bwyleg, a mae Marta wedi cyfieithu sawl gwaith llenyddol o bwys, gan gynnwys Un Nos Ola Leuad, a hefyd llyfr glas Nebo, ac i cyfieithu'n uniongyrchol o'r Gymraeg. A tu ôl i'r awyr, ynddo? A hefyd dramau gan Saunders Lewis i'w newydd i coeddi. Newydd i coeddi, ydyn, maen nhw wedi dod allan. A tu ôl i'r awyr hefyd. Felly, mae yna bobl yn does allan yna sydd hefo'r cyfuniad sgiliau perffaith yma o fod yn medru darllen, gwerthfawrogi, beirniadu llenyddiaeth Gymraeg, a hefyd yn gallu trosi yn llenyddol wedyn i fewn i iaith sy'n cyrraedd cynulleidfa newydd. A dwi'n bod, hefo Marta wedi cyfieithu'n uniongyrchol o'r Gymraeg, mae llyfr glas Nebo enghraifft, mae hwnnw wedi gyfieithu ta 10-12 o ieithoedd erbyn hyn, a rhai wedi cymryd y fersiwn Saesneg ac eraill wedi cymryd y fersiwn yn Gymraeg. Ac mae gennym ni brosiect fel mae'n digwydd ar hyn o bryd hefo Cyfnewidfa Lên Cymru a Llenyddiaeth ar draws ffiniau. Enw'r prosiect ydy Darllen Cymru mewn ieithoedd amrywiol, a pwrpas y prosiect hwnnw ydy mynd â, llyfr glas Nebo ag eraill, ond mynd â llyfrau o lenyddiaeth Gymraeg gyfoes sydd wedi eu cyhoeddi mewn cyfieithiad mewn ieithoedd eraill, Pwyleg, Sbaeneg, Arabeg ac yn y blaen, a dod â nhw nôl i Gymru ar gyfer darllenwyr sydd yn darllen yr ieithoedd hynny, ynde? Pobl sydd â'i iaith agos neu iaith fynwesol, iaith darllen cynnes nhw falle, yn iaith heblaw Cymraeg a Saesneg. Felly, da ni wrth yn bodda efo'r prosiect yna, achos mae o wir yn teimlo fel rhywbeth sy'n dod â'r cylch yn ôl at ei gilydd hefyd, ynde? Bod os ydych chi o Wlad Pwyl a di ymsefydlu yng Nghymru, ydych chi'n medru darllen y gorau o lenyddiaeth Gymraeg. Nid yr unig rei gorau, ond ydych chi'n gallu darllen llawer o rei gorau lenyddiaeth Gymraeg drwy waith mae pobl fel Marta wedi wneud, Marta'n enwedig yn achos Pwyleg. Felly mae dod ar gwaith yn ôl, a da ni hefyd eisiau mynd ar gwaith allan yn dydan. A dwi'n gwybod, ydych chi wedi trafod cryn dipyn ar eich profiadau chi o fynd allan a beth ydych chi'n gael, cyrraedd cynulleidfaoedd newydd, dod â gwaith newydd i fewn.
edrych tuag at y math o bethau fysach chi'n licio cyflawni yn y dyfodol drwy gyfieithu llenyddol a ymwneud yn rhyngwladol. Steffan, beth yw'r math o bethau sydd gen ti ar y gorwel? Sut fysach chi'n licio gallu defnyddio'r rhwydweithiau rhyngwladol yma bwysau Brexit ac yn y blaen, defnyddio'r rhwydweithiau rhyngwladol yma i gyfoethogi, gael profiadau. Beth yw'r math o flaenoriaethau sydd gen ti? Wel ie, fel ti'n dweud, dwi'n meddwl bod cael dramau greiddiol Cymraeg allan yna ac yn rhan o'r sgyrsiau ni pwysig, a mae'n gret rwan bod yna wyllgor Cymraeg Eurodram yn benodol. A trwy'r sgyrsiau yna, ydych chi'n dysgu gymaint yn amlwg am diwylliannau ac sgwennu gwledydd eraill. Ond dwi'n meddwl beth sy'n gyda i wir diddordeb yn ydy gweld yn amlwg os mae yna waith sy'n gallu cael ei drosi mewn i Gymraeg, bod ni'n dod ar ein llwyfannau ni, ond hefyd tybed beth yw'r posibilrwydd o gwmpas cyd-greu gwaith gan ddefnyddio iaith fel tŵl yn y creu, a felly iaith, dramau tair-ieithog, dwy-ieithog, ac os ar ei hwyl i gael yn, dwi'n riffio rwan, ond efo theatr arall gan cyd-greu, gan ddefnyddio cyfieithiau god yn sut ni'n rhedeg ystafell yna, o ran beth i iaith yr ystafell ymarfer yn blaen oes a cyfieithu ar y pryd yn digwydd tra da ni'n trio creu y gwaith. Mae gymaint o gwestiynau difyr yn dod allan o'n hwnna, a mae da rhywun brosiect reit bryd. Ond mae'n bryd yna. A mae gennym ni weithiau cyfieithu theatr, weithiau cyfieithu barddoniaeth yn dod i fyny. Mae'r dyddiad cau, dwi'n edrych ar Nicky fan hyn, Nicky Beach, mae'r dyddiad cau ar y 12 o Awst, sef dydd Llun, a mae'r gweithiau yn digwydd yn yr Egin, yng Nghaerfyrddin ar gyfer theatr, ac wedyn yn Galeri Caernarfon ar gyfer barddoniaeth. Yn Hynarfon, yn gwybod ar gyfer barddoniaeth. Felly, mae hwnna'n ymgais mewn gwirionedd i ddod â mwy o bobl sydd â diddordeb. Mae'r rhyddiaeth hefyd, mae'r rhyddiaeth hefyd yn Gaernarfon. A mae Megan yn un o'r hwylyswyr ar gyfer. Dyna ni. Ia, mae hynny, da ni eisiau trio dod â mwy o bobl i fewn i'r maes yma, mwy o bobl i gael gwahanol brofiadau ac i ddarganfod, i ddefnyddio cyfieithu fel ydych chi'n awgrymu Griff, fel rhyw fath o hyfforddiant ymarfer corff, training, cadw'r arfa yn finiog ag ati, mwyn cyrchu gwahanol leisiau ac meddwl sut fysa'r lleisiau yna yn gweithio yn yn iaith ni. Achos efo theatr, da ni di arfer yn dydan symud Cymraeg allan o'r bocs realaeth gymdeithasol yma, ynddo? Da ni'n gallu edrych ar theatr sydd i leoli yn rôl arall, yn dydan. Da ni'n gallu cymryd Ibsen yn Gymraeg heb feddwl sut nath hwnna ddysgu Cymraeg, yn beth. Tra mewn ffurfiau llenyddol eraill, da ni, wrth gwrs mi oedd gennym ni lot o gyfieithu llenyddol yn yr 18fed ganrif yn nofela ac yn y blaen, ond erbyn heddiw, ac yn enwedig efo sgrin, mae rhaid cael rhyw fath o stori yn y cefndir yn does, sut bod rwy'n neu gilydd yn Ibiza, yn gallu siarad Cymraeg ac yn y blaen. Felly, mewn ffordd, mae'n gofyn i ni gael dipyn bach o ryw boost ychwanegol mwyn tynnu'n hynna'n allan o'r bocs realaeth gymdeithasol na bosib, a trio ymestyn cyhyra yn iaith ni hefyd, yn dydi. Wrth i ni feddwl am yr gweithiau sy'n dod i fyny yma rwan, mae ni'n 12 o Awst, da ni'n gorfod cofio'r dyddiad cau y fyna. Ond cyn i ni gloi rwan, gai ofyn i'r ddau ohonoch chi, Megan a Griff hefyd, beth yw'r math o bethau da chi'n edrych ymlaen atyn nhw yn y blynyddoedd nesaf, pa fath o lwybra da chi'n gobeithio y byddwn ni'n mynd ar ei hydyn nhw efo cyfieithu llenyddol a gweithio'n rhyngwladol? Ie, diolch. Wel, dwi wedi cael gymaint o bleser a faint yn gol o weithio efo cyfieithu fel Marta, ac yn rhyngweithio efo'r awduron eraill yn India, felly, a i gyd yn meddwl, jyst gobeithio bod ni'n parhau i greu cysylltiadau rhyngwladol ac yn parhau i weithio efo gyfieithwyr ac hefyd i hunan gyfieithu. Ac ia, dyna dwi'n gobeithio annog yn y gweithiau yn Llenyddiaeth hefyd ydy hunan gyfieithu ac
ac hefyd pam cyfieithu da, neu nôl at y reswm yna pam cyfieithu, a be ni yma'n eisiau cael allan ohono fo. Ond, mae mor bwysig bod ni'n cyfieithu yn y llenyddiaeth arbennig sydd yn Nghymru, achos mae gennym ni llenyddiaeth sydd mor eangrydig a sydd mor arbrofol enghraifft o Cyfres y Pump, sydd faint anhygoel o fod yn rhan o'r gyfres hwnnw hefyd, oedd yn paru awdur profiadol efo person ifanc. Ac oedd bob cymeriad yn y llyfr yn aelod o gymuned wedi cael ei leiafrifo, ac oedd yr cyd-awdur ifanc hefyd yn dod o'r un gymuned. Felly oedd hwnna'n brosiect hyfeddol. Mae'r fersiwn Saesneg yn dod allan efo Firefly blwyddyn nesaf. Felly, dwi'n meddwl bod yn bwysig iawn bod ni'n parhau i gael polychter yn beth ni'n greu yng Nghymru, ac i gyfieithu nhw i'r Saesneg, a bod gen i perthynas gymlaeth iawn efo'r Saesneg fynd i gymaru efo pobl India ar enghraifft, efo'r balchder na'r Saesneg, yn wrth gwrs yn perthynas ni efo'r iaith yn gwbl wahanol, ond dwi'n meddwl bod o'n bwysig ystyried y Saesneg nid fel cyfieithu i'r iaith ma sy'n dominyddu ac yn cornesu ni, ond cyfieithu hi fel y iaith sydd yn bosib creu cysylltiadau rhyngwladol. Ac os ydym ni'n faragwydd yna, dwi'n meddwl bod hynna'n bod ni wedyn yn mynd i allu wneud y cysylltiadau yna, achos hefyd pan o'n i'n India ac yn darllen waith ar gyfer myfyrwyr yn Delhi ac yn Trefandrwm, oedd eu hymateb nhw tuag at y gwaith y saith ohonyn ni yn rhyfeddol, ac oedden nhw'n cofio'r genod ma'n dod i fyny eto fi ar ôl i'r allan darfod til ar awyr yn dweud o pryn felly fod allan Saesneg, pryn fod allan Saesneg, maen nhw'n wir isio nhw'n gallu neithu gymaint efo'r profiad y cymeriad a'i llais bod hi'n dod ochr ar y byd. Felly, dwi'n meddwl dangos bod gynnu ni lenyddiaeth sy'n mor eangrydig ac mae pobl bod yn wych bod ni'n gallu dylan ni rannu beth sy'n mynd i beth ni'n greu efo gweddill y byd, achos maen nhw'n heiddi cael y profiadau yna. A mae defnyddio'r Saesneg fel iaith bont bron iawn yn anochel, dydy, erbyn hyn i ni. Mae yna rywfaint o enghreifftiau lle mae gwaith wedi cael ei gyfieithu Ffrangeg fel iaith bont, a wedyn wedi mynd yn ei blaen i gyrraedd ieithoedd eraill. Ond ar y cyfan, rhywais Cyfnewidfa Lên Cymru, mi ydan ni yn ddibynnol iawn ar Saesneg fel iaith bont. Ag eithrio pam mae gennym ni falle rhyw 10 cyfieithydd seneddol sy'n gallu cyfieithu'n uniongyrchol i iaith heblaw Saesneg ac sydd yn weithredol, ynde. Mae reit brin. Da ni'n mor lwcus o Martha yn yr ystyr yna. Ond mae gennym ni, a mae'r bai arno ni hefyd yn gynyddol yn does fel Cymru, bod ni'n tueddu fodloni ar jyst bod yn ddwyieithog a bod ni ddim yn meithrin ieithoedd eraill ac yn meddwl y dylen ni fod yn ymestyn yn ffiniau ieithyddol yn hunan drwy beth da ni'n ddysgu ac yn y blaen. Ond be ti'n gweld Griff fel y fath o flaenoriaeth a be fydda ti'n edrych o fod wedi cael ei naill ai gyflawni neu cyfleu gyflawni o fewn chydig flynyddoedd? Dwi'n meddwl peth pwysica ydy bod rhywun yn agorad i y rhyfeddodau sydd hwnt hefyd i'r byd ongloffon, fel petai. Un o'r profiadau mwyaf cyfleithog ges i erioed o dros 10 mlynedd yn ôl. Ti'n gwybod mi eithon ni draw i Wlad y Basg i wylio cystadleuaeth y Bertsos. A o'n i'n gwybod dim am fodolaeth hyn. Mae i bob pwrpas, mae fatha yr ymryson sy'n eich chi'n seddfod, ond maen nhw'n neud o ar y pryd yn llythrenol. Mae'r beir yn cerdded i flaen y llwyfan heb destun. Mae yna rywun tu oedd nhw yn dweud, reit, dyma dy destun di. A mae rhaid iddyn nhw ganu sonnet i bob pwrpas. Mae darn hir o farddoniaeth. O'n i wedi gael lwcus i fynd allan i wylio hyn yn digwydd. Ac mae'n digwydd mewn stadiwm, dydy. Mae fatha 20 gwaith maint y babell len. A o'n i'n gweld, wel, mae hyn. Ac wrth gwrs, o'n i'n gweld hynny fel rhywun sy'n cymryd rhan yn yr ymryson ac yn meddwl, o ie, mae hwn yn jyst rhywbeth o pryfad da ni'n neud yng Nghymru. A wedyn, mae rhywun sylweddoli. Mae pobl drwy'r byd yn dweud y pethau rhyfedda, a mae yna gysylltiadau rhytha ni. Hynny di, mae yna bethau fydden ni'n ddysgu. Pwyl, ella, fysa ni'n gallu gwneud hynna. Fysa ni wirioneddol yn gweithio, fysa ni'n gallu sgwennu awdol ar y pryd, ynde.
Felly dyna fy nod i ar gyfer ychydig o nysgol nesaf, sefydlu cyfnewidfaoedd awdur. Ond mae bod yn agorad yr holl bosibiliadau sydd allan yna. Mae o'n fydd mawr difyr eithriadol, cofiwch. Ie. Na'r Bertod yn draddodiad diddorol iawn, yn dydi, pwysig ac yn wleidyddol iawn. Mae lot o'r canu yn ddeuddiol, mae'n wleidyddol. Mae yna rhywfaint ohono fo yn fwy ysgafn o bosib hefyd, ond mae'n draddodiad sydd wedi goroesi cyfnodau o orthrwm sylweddol iawn ar yr iaith, yn dydi? Ac wedi dod allan o'r cyfnod yna hefyd, a wedi cael ei foderneiddio, a wedi dod yn gyfoes iawn o hyd, ac wedi agor ei hun i fod yn gyfle i bobl ifanc yn enwedig o wahanol gefndiroedd, beth bynnag ydi cefndir teuluoedd nhw, maen nhw wedi gallu dod i fewn i'r traddodiad yna hefyd, ac wedi cael ei adnewyddu, fyswn i'n dweud. Mae Bygotio Leisola yn fan hyn o Wlad y Basg ac yn gwybod cryn dipyn yn fwy na fi am y traddodiad bertsolari, ond debyg iawn i falle yr hyn ddigwyddodd hefo cenhedlaeth sydd yn ei 60au, rhai sydd dal efo ni rwan, y cenhedlaeth Iwan Llwyd ac yn y blaen, yn chwyldroi'r gynghanedd yma yna. Wyt ti'n mynd i gael cyfle i fod yn cyfieithu dy hun fel bardd mesur caeth? Mae'n her, ond mae'n sicr yn bosib, a dyna mae rhaid i fi wastad gofio ydy, mae'n her. Y peth yn poeni mwyaf ynglyn â cyfieithu Parti Brodas ydy, mae'n joc am T.H. Parry Williams, a dwi'n meddwl sut dwi'n mynd i gyfieithu honna. A dwi'n atgoffa hyn, mae'n her, ond mae'n bosib. Nawn ni'n neud o weithio rhywsyd, bob dim yn bosib. Wel, diolch yn fawr iawn i chi am roi'ch amser pnawnmad. Mae'r tywydd ddim y cystal, ddim y gorau, da ni wedi gobeithio amdano fo, ond gobeithio wneud chi gadw'n weddol sych yn ystod yr wythnos. Ond da ni'n arbennig o falch bod chi'n cymryd rhan yn y prosiectau rhyngwladol yma. Da ni'n arbennig o falch hefyd bod Nicky Beach, Alexandra Bwchler yn gweithio mor galad i ddod â'r cyfleoedd yma i Cymru efo ac i Gymru efo hefyd, oherwydd gan yn bod ni allan o'r Undeb Ewropeaidd, dydyn ni'n gymwys ar gyfer y rhaglenni Ewrop greadigol ac yn y blaen, a be da ni'n gorfod gweithio'n galad iawn i ffeindio ffyrdd i osod rhyw fath o i grafftio rhan Gymreig ar rhywbeth fel bod y bobl sy'n cymryd rhan yn gallu teimlo bod nhw'n rhan o'r profiad, bod y bobl eraill o wledydd eraill Ewrop sydd yn rhan go iawn o'r profiad ar yr ochr gyfrifyddol, bod nhw hefyd yn eich trin chi yn gwbl gyfartal pan mae'r prosiect yn cael ei roi at ei gilydd. Ond mae'n dipyn o sgil, ond da ni'n benderfynol yn dydan, achos mae cadw'r cysylltiadau Ewropeaidd rhyngwladol yn arbennig o bwysig, achos felly ni ddim di-ystyru yn cymdogion daearyddol a diwylliannol a gosaf. Ac wrth gwrs, hyd yn oed pan mae pobl fel Megan yn mynd draw i India, Steffan hefyd, a pwy o wir be ddaw rhwng India a Gref, yna cyd-deithio hefo cynghreiriaid Ewropeaidd yn rhan mor bwysig o'r gwaith yna hefyd. Felly, unrhyw un sydd â diddordeb mewn ymuno hefo gweithdaith cyfieithu llenyddiaeth, barddoniaeth, rhyddiaeth a theatr i roi cais i fewn cyn y deuddegfed o Awst. A diolch yn fawr iawn unwaith eto i Gruff, i Megan ac i Steffan am sgwrs difyr pnawn 'ma. Diolch yn fawr iawn i chi.